Lutuwa, to obedo gin malit tutwal, ma pe tye ngate mo i lobo man ma bingi ki to dok bipwoyo to calo gin maber. Tutwalle ka okwanyo dano macok kidi, dano ma imaro, dano ma onongo in ingeyo con, dano ma cwinye yom calo Komakec Walter ma en ki gum marac en obito i can me gudi. Dong tin-ni, wan watye i Cent Peters ma tye i Laroo i Gulu Citi kun kiyubo lega madit i bar Cent Peters me kwero kwo pa en i kit ma en okwo kwede i lobo kany. In ma imarowa ma naka yam con, ma iloko can me to doko pwoc me kwo, Rwot wakwayi dong pi kicani, nen lutini ma gitye ka kok. Rwotwa Yecu Kricito i kare ma oto, oturo loc pa to wa i kare ma ocer, okelliwa kwo manyen. Wakwayi dong, wek i kare ma kwowa ma i wi lobo man bigik, wacit boti ka ribbe kacel ki omegiwa ki lumegiwa bene kunnu, ka ma koko dong pe iye, i nying Rwotwa Yecu Kricito. Kwo pa lato. Lyel-li kinywale i nino aryo dwe me apar mwaka alip acel miya abongwen ki pyerabiro wiye abicel ki i Atede Parish. Minne, Lyel-li ato Ruth, kakane pa Labek pa Dwat i Lamwor District. Wonne, Lyelli, Lucebo, Dera me Palabek pa Dwat i Lamwor District. En onongo baticimo ki i Atede Parish. Kwan ma mege ocako kilac acel me o i kilac abiro ki i Atede P7 School i Omoro District. Okwano kwanne me cinia acel me o kede i angwen ki i Gulu College School. Tic ma mege, en ocako biacara me cato wil ki mako cal i mwaka 1995 nio i tone. Omako cal madwong me nyom wa me lyel mapol. Omako cal i yub mapol pa Eklisia me labolle Namugongo i mwaka 2014 pi Gulu Archdiocese. Omako cal bene i yub me Kalongo i dwe me apar pi Gulu Archdiocese, yub mapol. Atikane ma lacenne pud obedo yub me wiro lagumkom Doktor Ambrosoli. Mukene i yub me Baibul mwaka ducu, ki mukene mapol. En opwonyo awobe ki anyira mapol ki mako cal, atikane anyira en onongo pwonyogi i kit me yubo passport photo nyo cal me passport. Oyabo ka mako cal ma konyo dano madwong. En maro dog ticce dok maro dano mapol. Lyel i kom akec onyomme ki moro aryo, Tenia Raila Scovia en aye dako madit ka aya Grace dako matidi. Litino pa lato. En oto oweko litino abic, anyira aryo ki awobe adek. Ki ma onongo en tye ka gwokone tye latin acel ma gilwonge Ociti Geoffrey Muzum. To ma mege obedo i nino apar wiye abiro dwe me apar wiye aryo mwaka 2022 ceng abicel i kine ka cawa apar wiye acel ki nucu me otyeno. To man obino macalo adwogi me. Accident nyo aworo me gudi i Moroto Road, kona ki lak. Wek Rubanga ma latwer ducu oket tipo pa lyel-li kom Akec Walter Rolly oywe kuc, kuc ma labinaka mi ki en Rwot. Wek en oywe kuc. I kare ma maa onongo tye kwede ic, min koma kec onongo bene tye ki koma kec i ic. Ci kikwongo nywalo en, ci i cabit aryo kinywalo an, ma nyutti en yalwak ma mera. Gin ma kilwongo an ni atim eni gin ma wan ducu weng wabitimo me konyo lutino magi. To tye i odi, kabedo ducu dok nino ducu. Gin maber me itimo ki latin kic loyo karama pa lalonyo me iter iye balun nyo lugati. Pi man, amito akwany kare man alwong mego Peter Aol. In i dato, ingeyo kit ato lit kwede nyo kit ma pito lutino kic lit kwede. Alwong nyeka. Atimo ango Nancy? Olworo dyekal kany wun wungeyo. Wapwoyo tutwal cing ma omiyo obed bene ki gum wek i kare ma wabirwatte ki kodi peko ma kit man, dano gucung kedwa. Kibikwano wel mic ma kimiyo, an ma kaka an abimiyo milion acel pi litino magi. Gipwo Yecu Kricito, an bene acweyo mega milion acel i Januari ma nongo cito i tum Januari. Watye bene ki condolence message wa ki kumu pa Honourable Gilbert Olanya ocwalo ciling alip 100 ci jamina abimiyo. Wan mo dong wacwalo condolence message mukene oko cwalo bene ciling alip 100. Wapwoyo tutwal wapwoyo dano weng ka bino i wel ma kiti eni-ni. Honourable Deo. Woko latinwa wapwoyo. An amuni megi ni aryo, abimiyo alip 500 cash kombeddi. I yo nge kwano kwo pa lato kacel ki miyo mic me jengo ot to, waneno dul pa dano gumako wot kun guwoto pi kilomita makato aryo me cito i paco ka ma kom lato-ni Komakec kibikano ene iye ma dong tye cok wa ka wic PTC. Wot man kono ka ineno lubbe ki mar ma Komakec onyuto bot dano i kare ma en onongo pud tye makwo, omiyo lwak dul-li en dul dano-ni gitye bene ka nyutone dong me dwoko bot en. Ki gum marac, en dong kome pe ka neno kit ma dano onongo kare maro en kwede. Ka in ikwo maber, dano bipong i lyelli kit man. Wuwek wukwo kor lyelli, ogud kwowa. Pien Kricito okwo ce ki jo muto, ento okayo i kingi, ci en biloko kome ma yai-ni doko rom ki mere. Waligo kacel, waweco Rubanga winy legawa. In ma ikoko Lajaro muto, kwe cwinywa bene wakwayi. In ma ipito minwa ki kumi wa ki remoni, jole i ker meri wakwayi. Cuk cwiny wan jo ma watye kany ka koko minwa Walter ki lok me ye ki gen me kwo ma bedo naka wakwayi. Dong watyeko keto tipo pa ominwa i cing Wonwa ma tye i polo. Wageno me neno en kunnu ceng mo. In me lubo wa i Lakwec TV, an ladit Ben ki nino matin-ni wan watye i gang man i Awic ma nongo tye i Gulu City ka ma omegiwa laremwa lamak cal muywek Komakec KK kit ma nyinge ngene kwede en gang ma kikano kom en en aye enini ka ma in inongo ni lega otimme ki i Cent Peters ma tye i Gulu University ka kenyo ka dong kikwanyo kom lyel ci kitingo kikelo kany ka ma wakano iye kome. Dong lutwa lit twatwal ni wangi nyo mwaka-ni dano oto madwong tutwal. Lega ma mega calo an ladit Diben ene ni wagwokke wunu, walegu wunu, waketu lega obed otel anyim pi kwo ma megwa, pi kwo pa dano ma cocok i ngetwa, pi kwo pa dano murumowa. Pien tone dong nen calo tye amora wange tye lamal tutwal. Lega ma mega tye ni wagwokke wunu. Kare mogo en calo ma nongo dano tye i kwer pol kare jami maraco timme ci wakano kom omegiwa kombeddi eni-ni. Wageno ni Lubanga dong oketo en i cinge i yung ma lacuc kun nongo en biywe i kabedo me kuc. An amito apwo in tutwal me bedo ka lubowa nicakke ki i acakkine me neno kit ma yub ma megwa ocakke kwede. Kombeddi eni-ni, wan dong wao ka ka ma dong waketo woko kom omegiwa i bur. Ci man watye paco kakany i awic, dong an amito apwo in tutwal. Lubanga omed botwu gum.